Кизгуттӕ бацӕттӕ кӕнун исонибони. Уой туххӕн ӕма кизгӕ исон уодзӕнӕй мадӕ. Мадӕ гъомбӕл кӕнуй бӕдоли. Е раст надбӕл аразуй. Ма силгоймаг кизгӕ, вот к вам обращаюсь, кӕдзос рӕсугъд кизгӕ ку уа, ӕгъдауимӕ ку уа, уӕд сувӕллӕнттӕ дӕр идарддӕр нӕ наци ка е уодзӕнӕй ӕцӕгӕйдӕр здоровая нация. Вот. Так что это глобальный вопрос. Воспитание девочки – это воспитание нации. Это очень большой вопрос, который стоит перед нами. Ма ци кӕнӕн? Фембӕлӕн уӕлдӕр скъолати кизгутти хӕццӕ. Фембӕлӕн скъолати хестӕр кълӕсти кизгутти хӕццӕ. Хенур ба уӕхӕни дискодтан, хӕццӕ искодтан ма айдагъ уони хӕццӕ нӕ кизгутти хӕццӕ, нур ба син сӕ мадтӕлти хӕццӕ дзорун райдӕдтан. Цӕмӕ? Уотӕхӕн ӕма еуӕй-еу мадтӕлтӕ сӕ кизгуттӕн чи ӕгъдау ӕ сӕри ниввӕрун гъӕуй, уой нӕ кӕнунцӕ. Ма махмӕ ба не гъдау ку нӕ уа, нӕ силгоймагмӕ ӕгъдау ку нӕ уа, ӕфсармӕ ку нӕ уа, ӕрдӕгигон бауӕрӕй ку цӕуа, ӕнӕпъланӕй кӕмидӕрти ку уа, уӕд уой махӕн аккаг нӕй. Уотӕхӕн ӕма мах силгоймӕгтӕ, ирон силгоймӕгтӕ, Иристони силгоймӕгтӕ кӕддӕриддӕр адтӕнцӕ хъӕбӕр кадгин. Ма мах хъуама уой ма бауадзӕн. Ма бауадзӕн, удта мах исӕгъдаумӕ ку нӕ ниххуӕцӕн, уӕд ирӕнттӕ дӕр, дигорӕнттӕ дӕр нӕбал ан. Уотӕхӕн ӕма не гъдау ку нӕ уа, нӕ культурӕ ку нӕ уа, не взаг ку нӕ уа, уӕд мах как нация мы вообще теряемся. Ладаретӕ уой, уе взаг уарзетӕ. Удта мӕнӕ гьенур скъластӕйтӕ, нур гьенур хестӕр мӕнӕ кизгуттӕмӕ мӕхе бахаттон. Сумах хузӕн кизгутти хӕццӕ архайӕн. Уой туххӕн ӕма ардигӕй ку рацӕуотӕ хӕдзӕрттӕй, уӕд иссотӕ горӕтмӕ. Еуӕй-еу кизгуттӕ уже контроль теряют со стороны родителей, ма куд ӕмбӕлуй, ечи ӕгъдау, фал лӕгъуздӕр кизгуттӕ ка уони еуӕй-еу, еугӕйттӕй зӕгъун, ӕгасӕй нӕ зӕгъун, еугӕйттӕ уыдони фӕнзун байдайунцӕ. Ӕма гьеуӕд ку фембӕлӕн, уӕд син фӕззӕгъӕн гъӕуккаг силгоймӕгтӕн: Уӕ кизгутти фӕсте рацӕуӕйтӕ горӕтмӕ. Фӕййинетӕ ке хӕццӕ ке хӕццӕ ахур кӕнунцӕ, куд ахур кӕнунцӕ, ке хӕццӕ фӕуунцӕ. Хечи гъуддӕгтӕ гъуама мадӕ, мадӕ гъуама кӕна. Контролировать должна мама, мать. Вот. Хер телеунади ба и кӕсетӕ ма нин уӕхӕн дӕ ӕвдесунцӕ. Ма один идардмӕ дӕр нӕ дзордзӕнӕн. Ӕз нӕ ка кастӕй телевизормӕ, Первый каналмӕ. Дӕс анзи кӕбӕл цӕуӕн сувӕллон райгурдӕй. А мать, его ее, конечно, там двоякое было. Но были люди, женщины, которые защищали вот эту, извините меня, эту стерву маленькую. А кто виноват? Не она виновата. Яке фудӕй? А мади фуд. Лӕдӕргӕ дӕр ин нӕ кӕнуй, что ӕ цард уже фехалдӕй ечи кизгӕн. Ӕхуӕдӕг ма сувӕллонӕй, ма сувӕллон саккаг кодта. Ма нур ечи минкъий сувӕллон ба чи фӕууодзӕнӕй? Уӕхӕнттӕмӕ кӕсун гъӕуй. Удта сугъдӕгдзийнадӕ ку багъӕуай кӕнайтӕ кизгуттӕ, уӕд уӕ цард дӕр рӕсугъдӕй рацӕудзӕй. Сумах уӕмӕ уӕхе цӕттӕ кӕнайтӕ ӕцӕг цардмӕ. Еске хӕдзарӕмӕ ку бацӕуайтӕ, уӕд е уже уӕхе еске нӕбал уодзӕй, фал уӕхе уодзӕй. Ма уӕ уе гъдау дӕ хӕдзари си рӕсугъд ӕгъдау адтӕй, удта чи хӕдзарӕмӕ бацудтӕ, уи чи ӕгъдау гъӕуама дӕ зӕрдӕмӕ райсай, ма размӕ царди медӕгӕ рӕсугъдӕй хӕссай. Уой туххӕн ӕма цӕмӕ дзорӕн уобӕл дӕр, уобӕл дӕр уой туххӕй дзорун ма очень много разводов. Чындзӕхсӕвтӕ идзаг фӕууй. Ракӕсӕ ма бабӕй фӕххецӕн ӕнцӕ, ракӕсӕ ма бабӕй фӕххецӕмӕ, уой туххӕн ӕма кӕрӕдзей нӕ балӕдӕрунцӕ. Уой туххӕн ӕма сӕ фӕндуй хецӕнӕй цӕрун алли сувӕллони дӕр, алли кизги дӕр. Ма бичеукай бийнон кизгӕ кай, и биче ӕ бийнонтӕй фелвасуй хецӕнӕй цӕрӕн, зӕгъгӕ. Бичеу ба ма бичеу фӕууй, ма ӕ бон нӕ фӕууй царди медӕгӕ ечи ихӕс йӕхемӕ райсун. Ма сӕ кизги куддӕриддӕр фӕнды, уотӕ нӕ рауайуй. Ма удта фӕззӕгъуй, нӕ мӕ зонис хӕссун, нӕ цӕрун дӕ хӕццӕ. Цӕмӕннӕ цӕуа ечи кизгӕ гъуама бичеу хӕццӕ разы уже иснивонд кодта ечи хӕццӕ цӕун, йӕ половина дӕ, уӕд хъуама ӕмраст цӕуа ечи бин. Удта хестӕри хӕццӕ ку цӕрайтӕ, хестӕри хӕццӕ, ӕфсини хӕццӕ. Ӕфсинӕ уӕ раснадпони я раза еунӕг мади дӕр нӕ фӕндуй ӕвӕдолӕ ӕнамонд уа, зӕгъгӕ. Еунӕг мади дӕр. Уой балӕдӕретӕ. Хеучи темитӕ был на самом деле дзубанди берӕ рацӕуй. Вот. И я вас призываю, мы нами кизгуттӕ фулдӕр ӕнцӕ. Ма воспользуюсь моментом, я не знаю, когда мы еще с ними встретимся, но багъуди кӕнтӕ, кӕдзосдзийнадӕ, сугъдӕгдзийнадӕ, не гъдау, нӕ традицитӕ багъӕуай кӕнтӕ. Ма нӕ ходуйнаг кӕнтӕ. Дӕнцӕг уотӕ, кӕмидӕр уайтӕ, уӕддӕр гъуамӕ зӕгъонцӕ, ачи кизгӕ ба кӕцӕй ӕй? Гьӕма байфӕрсӕн, ачи кизгӕ кӕцӕй рацудӕй?